Ozan Kok, que concedió una entrevista tras el divorcio dijo que estaba feliz sin embargo parece que esta felicidad duró poco su exmarido Ozan Kok hizo todo lo posible para hacer las paces con la bella actriz de metos demir intervinieron conocidos comunes llamó a gente importante hizo todo lo posible para hacer las paces con demetos Mir. Lamentablemente demetos mir rechazó todas las ofertas según las noticias de un Urukarolu de TV 100 Magazine Line, Sea Sayan transmitió su deseo de hacer las paces con Demetos Demir a petición de osanko Más tarde se conocieron Sea Sayan y Demetos Demir. Después de una larga reunión entre ambos, se afirmó que a Demir no le gustaba la idea de la reconciliación. La famosa cantante Sea Sayan y la bella actriz Demetos Demir fueron captadas por la cámara saliendo de un lugar en Etiler el otro día. El dúo pasó unas cinco horas juntos y respondió a las preguntas de los miembros de la prensa a la salida. Mientras Ayan dijo, tuvimos una conversación normal. Hablamos con Demet casi todos los días, dijo Osdemir, siempre enviamos mensajes de texto durante las vacaciones, esperamos mucho tiempo para reunirnos. Por eso nuestra reunión y conversación de esta noche tomó mucho tiempo. Mientras tanto, el cantante intervino y dijo, no pude conocer a Demet porque pasé todo el verano en Estados Unidos. Por cierto, esta pregunta también se la hicieron a Ozan Kok. Ozan Kok negó la acusación con las siguientes palabras: "Por supuesto que es mentira" y respondió a la pregunta: "Quiere hacer las paces". Él se rió y decidió dejarlo sin respuesta. Decimos que él el... sí.